Buen día, maitei opavetévape g̃uarã ñane retãguápe, mitã chokokuépe, umi ohótava támbope, oñami vaka, umi ohótava ikokuépe chupekuéra ha umi ohótava oficinaha rehe avei, peteĩ maitei chupekuéra g̃uarã ñane retãguápe g̃uarã ko ñane rembiapo kay'uhápe ñane programa. Péicha ñamoñepyrũma ha guarani paraguáyope ñamombe'u opa mba'e oikóva ha ñane retãme térã tetãmbue rehe. Péicha avei amomaiteise opavetéva umi jeiko porãve rekávo ohóva tetãmbue rehe ha jeiko porãve jejuhúre, con mucha esperanza, ojere jeýva ñane retãme. Chupekuéra ha'ese pytagua retã gotyo oĩnguévo Buen día América, buen día Europa. Lunes porã, lunes de locro, llorador, mandi'i rykue, sollo, tortilla rehe. Ha upéi ikatu so'o apu'a hykuéa, puchero, sakarõ rykue umi opupúva verdura rehe. Ha upéi oĩ vorí ahí, ostirada vorí vorí. Ha bueno, peteĩ mandi'i rykue avei, llorador memete umía. Lunes, muy buenos días. Mes de noviembre, bajada pe mañaime. Ndaiporive ñande jokóa, preparación-ma, Paraguaýpe pe Recoleta rovái tape Mariscal López ári, oime ja oñemyendýma katu el arbolito de Navidad he'i, ambiente tama upéicharamo. Ha heta tuicha la preparación ja'étaramo Paraguaiguáva oporoha'arõma ha umi ñane retãgua oĩva tetãmbue gotyo katu ojemosako'íma ou hag̃ua hína, ajépa? Eh? Buen día chupekuéra opavetévape, Argentina, Brasil, Bolivia, Uruguay, Venezuela, Mercosur ja'étaramo, muy buenos días. Ecuador, Colombia, Estados Unidos, Canadá gotyo, maiteimi chupekuéra g̃uarã. Ha este día g̃uarã heta mba'e jaguereko. Jahechami, jahechami, jareko jeroky, jaguereko kuatia haipyre, diario, rohyepe'o pe hyepýpe rojeporeka, rojetypeka, roipeka ha roguenohẽ pene mba'erã. Umíva roguerekóva romoñe'ẽ hag̃ua upéicharamo. Ha jahypýita tavarandúpe. Ko árape g̃uarã un poquito de folklore ja'étaramo, amoite che rovaiete oĩ hína. Opukavývo ipajépe ipehẽmbe umi apytépe. Lilia Doldán, muy buenos días. Chupe g̃uarã oĩma ñanendive ha ha'e opuraheiséma penemoguendíata opavetévape. Purahéi rupive. Ha he'ívo buen día España-pe, Francia, Alemania, Bélgica gotyo, Paraguayo mamo oĩháme. He'i ñandéve upe iñongatupy sapy'ánte ñande ao jaguerekóva, abuela, mama péicha akue, hyakuã asýva, pacholi. Cantarito de agua fresca es tu risa, pacholí. Agua fresca de arroyuelos de mi tierra guaraní. Las canciones de las aves tienen ecos de tu voz. Cuando cantas, cuando ríes, cuando juegas al amor. Yo te quiero, Pacholí, de amor muero yo por ti, de amor muero yo por ti, mi lucero coetí. nerviosa y te pones a soñar. La nostalgia de mi raza que nos canta el yerutí me recuerda si suspiras mi divina Pacholí. Yo te quiero, Pacholí, de amor muero yo por ti, de amor muero yo por ti, mi lucero coetí. Muy bien, muchas gracias, Pacholí. Ogueru ñandéve Lilia Roldán ko árape. Ha ahecha hína oĩ disco ha mba'éva ñañemongetáta upéi hendive ko'ã mba'e ãva rehe. Ha ikatúva jakontrata chupe festivalrã serenatarã taha'e ha'éva 0981 60 56 15-pe. Jaguerekovéta ápe areko Diario ABC, Última Hora, Crónica, ADN, Extra umíva. Ha mañáina, a medida que ajuhu ahávo, akompartíta penendive. Ápe ajeporeka inag̃aiténtema. Jaháta sapaitemi corte comercial pe marandu ñemurã ha upéi ñaime jeýtama upévape. Ahecha hína ABC umi aje'i ha ajuhu extra-pe. Akompartise penendive jahecha mba'épa peẽ peje ko'ẽtĩme ndajajoguáingo sapy'ánte la diario, ajépa ha ore ápe roguereko ha upéva rupi rohyekue'o ha roguenohẽ peẽme g̃uarã. Ápe osẽva peteĩ diario-pe, extra-pe, ha sapy'ánte ñande ndajaikuaái Pancho, chorizo, umi aja'úva. Pe vaka ojegueru pe tractor-pe oñemoinge peteĩ molino-pe completoite péicha, ojejohei'ỹre. Chimblón oike ha peteĩ máquina kakuaa ha pe vaka ipysãpe cuero tague reheve omolina completo ikãngue hyekue rehe ha opa mba'e oĩ apypépe hyekuépe péicha. Ha upéi ijaku'ikue osẽ amoite ha upépentema ojekarga upe aja'u ñande. Ha péina osẽ diáriope. Advierten que chorizos y fiambres producen cáncer. Ko'ág̃a la ciencia péicha he'i ñandéve. Ha justo pepio oime ajogua ko imandi'o, chorizo, ápe akonvidáta che irũnguérape kuri camarógrafo-kuérape. Pehechápio, tocha ñangareko arã hesekuéra. Ha he'i asado a la parrilla, pépe ikatu ñanembyai he'i. Péa oĩ arã pe plancha ári he'i, a la plancha ja'u arã he'i umi mba'e umía. Porque upéicharamo ombojypa pe mba'e ku'i, ikangue ku'i completo oikéva pe pe máquina-pe. Péicha pe industrialmente ha ñande héla veneno, ajépa, héla mba'e vai, héla mba'e ñanembohasy va'erã, napépe osẽ diario-pe he'ívo ñandéve, el asado peligroso he'i ñandéve. Opaichagua ã mba'e ãva ñamoñe'ẽ mba'éramo cierto piko. La pehechárõ mba'éichapa ojejapo ko he'i voi hikuái ndaja'umo'ãi, ndaja'usemo'ãi he'i ñandéve. Ndajahechái rupínte. Ñañemombo hi'ári ohecha ñandejuruhe mba'éramo. Otro diario, ambue kuatiahaipyrépe rojuhu avei ambue mba'e. Ha cháke lo mitã, sapy'ánte ko igustoitei ku jaikuaáva. Ha upe opyta pe mitãkuña hyeguasu, imembýma katu, ha oiko chugui mama soltera oje'e, ajépa. Heta oĩ Paraguáipe kuñanguéra péicha oikóva chugui papa ha mama upekuévo, ha oñeha'ãva'erã. Ha lo mitã sapy'ánte oñembotavy, ko'ág̃a ndaupeichamo'ãvéima. Pe máva isueldo peteĩ porcentaje oguenohẽva'erãva por léi ome'ẽ'arã pe mitãme. Ha upekuévo ndojapóiramo ohóta cárcel-pe. Ha hapykuéri napépe osẽ diario-pe. Los padres morosos figurarán en Inforcom. Nerekonsegimo'ãvéima ni préstamo, ni banco-pe, ni cooperativa-pe, ni taha'e ha'ehápe. La información péva he'ise noñeme'ẽmo'ãi ndéve. Ombotypaitéta lo mitãgui hokẽ, entonces ojepagámante arã upéva. Opáguio la responsabilidad he'i chupe. Péicha osẽ pe diario-pe. Oĩma. Lilia! Ja opurahaisetereíma, ha'éngo opy voi ápe ombokuapa pe piso, la inquietud oje'e upévape, ajépa. Ikorasõ pereréma hína ha'e, ja opurahaisetereíma otro tema ñanekomplase hag̃uáicha. Kóicha ogueru ñandéve oĩva hína ijykére teclado-pe Fabio Garcete ha mogutumie Silver. Otro tema, Tu pañuelo. Recordando cosas pasadas, encontré guardado un pañuelo, compañero de desconsuelo, de lágrimas derramadas. Ese pañuelo que me diste estaba muy bien perfumado, deliciosamente bordado, que siempre conservaré. Si fuera aquel pañuelo a contar las alegrías de nuestro ayer, cual flores bellas, cualquier querer que no pudo ser, triste recordar. Tú me entregaste pleno tu amor y yo mi vida toda te di, porque es que tanto después sufrí, porque en él vertí gotas de dolor. Hoy solo me queda nostalgia de aquel cariño ambicionado y ese pañuelito bordado que siempre besé con ansia. Por eso lo he conservado eternamente en mi existencia, porque significa la esencia de lo que nunca murió. Si fuera aquel pañuelo a contar las alegrías de nuestro ayer, cual flores bellas, cualquier querer que no pudo ser, triste recordar. Tú me entregaste pleno tu amor y yo mi vida toda te di, porque es que tanto después sufrí, porque en él vertí gotas de dolor. Lidia Doldán este día ñanendive. Ha ikatúva ñakontrata 0971 65 63 18 pehaíkena, peanota pehóvo upéva, ha ág̃a upéi jaikuaáne ko'ápepa ñahenóiva'erã pe disco ha'e oguerekóva jajogua hag̃ua térã oĩ distribuido pérupi ajépa. Ág̃a upéi jaikuaáta ñañe'ẽvo hendie ág̃amie. Mami ko diario-pe osẽva he'i ñandéve Miami-pe. Departamento jajoguátaramo el mismo precio de Asunción, Paraguaýpe rõguáicha amoite jajogua oĩta. Pero ndachepasajeráingo aha hag̃ua ramoite peve ajépa. Mba'éicha aháta aju jeýta. Bueno, ápe he'i ñande paraguayos compran departamentos en Miami a precios similares de Asunción he'i. Ha omacharãngo jaikóramo amoitépe o'águipe mba'éicha jajoguáta ajépa. Upéicha osẽ, oĩve hína árupi, Visita papal dejó plata que será invertida en niño. 700 millones de guaraníes rupi. Opyta ha upéva ojerrepartíta ko'ápe mitãnguérape he'i ñandéve superávit fue de 639 millones. Oĩve hína corte comercial sapy'aitemi ha upéi jajeguerekovétama avei otro canto ambue purahéi Lilia Doldán oguerútava ñandéve. Tuichaiterei oky ko arapokõindýpe ko semana pasada ajépa. Ha Paraguaýpe peikuaa pe costanera pyahu. Ha inundación, lluvias provocaron que la avenida costanera de Asunción se inunde he'i ñandéve. Ndaikatúi jahasa upe rupi. Hetaiterei, tuichaiterei oky he'i. Ha mba'e ha jaguerekótama una semana gueteri. Péicha oanuncia hína ajépa. Jahecha mbopiro'ýpa. Ha jaguerekóva hína. Ajuhu ko'ápe ñe'ẽnga ñambyaty akue más de aikoháre pe campaña rehe péicha ambyatýva ñe'ẽnga, sabiduría. Edobla cero ganancia. Embyatýve plata. Hetángo oĩ apasionado pe ndahe'éi la mborayhúre sino plátare. Ha apa edobla cero ganancia. Eme'ẽ Tupã mba'e he'i ñandéve. Epoi, eipytyvõ nde rapichápe. Ápe ne compañero de camarógrafo-kuéra he'i ne epukamína che ti quinientos mil-gui che forza hína. Eme'ẽ arã chupe. Ha el doble ome'ẽta ndéve he'i. Péicha he'i, edobla cero ganancia, eme'ẽ Tupã mba'e. Eipytyvõ nde rapichápe, tapicha reko reguereko va'erã he'i. Bueno, iporã upéva. Areko hína árupi upéi ág̃a ñakompartítava diario-pe osẽva. Lilian, Lilia Doldán. Opuraheiséma hína. Tamoñe'ẽ peteĩ diario. Ikatúpa? Señor Cristian Caballero. Jahechami mba'épa osẽ pe diario-pe ikatu hag̃uáicha jahasa Lilia rendápe. Napépe lo mitã. Embojókike, anema'ẽrã. Emboglóvoke. Eñonkariña mboyve ani hag̃ua upéi ojehúti tesaparápe jajojuhúti. Usar preservativo eikuaa mba'épa upéva ajépa? Es inmoral, he'i pa'i eikuaa hag̃ua. Ha mba'e rupi upéva? Naturalmente he'i la iglesia, tupao, pa'i, naturalmente-nte arã. Péro he'íngo hikuái ndaha'éi abortivo, ndaha'éi abortiva pe pastilla ho'úva kuñanguéra. Ko'ág̃a oime oúma avei pastilla kuimba'épe g̃uarã. Mba'éicha la kuñátante he'i. Bueno, de todo oĩna, pero ápe es inmoral he'i upéva. Ha bueno, la ciencia ágotyo, la iglesia ágotyo, mba'éra jajapóta, porque he'i hikuái pe ciencia-pe eforrámante arã, embojoki arã. Mba'e rupi upéva? Pues sapy'ánte oimehápe rei lo mitã oho oike. Oimehápe rei ha upéi péicha jey oho oike imborayhujára rógape. Bueno, ã mba'e ãva opyta pende kárgope pehechami lo mitã, mba'épa he'i. Otro diario-pe ambue hendápe rojuhúva, rokompartiséva penendive avei diario Extra-pe osẽva. Ha eh, la reforma de la, de la iglesia. Pa'i guasu avare Francisco-pe ou va'ekue pe Papa otransforma ohóvo hína. Ha he'i umi omenda va'ekue ha upéi ojesepara, divorciado, ikatúta oike jey tupaópe ha okomulga. Péva hína cámbioma voi. Ha upéi he'i avei, Seguirán castos a pesar de burlas he'i ñande ambue hendápe. Ko'ág̃a mitãkuñanguéra ha mitãkaria'ykuéra virgen ha santo og̃uahẽva'erã al casamiento he'i ñande. Ha upéva ojerure la iglesia avei mitãrusukuérape. Peñeha'ãkena peg̃uahẽ. Ha oiméma Luque gotyo oñomoirũmba mitãkuñanguéra juramento ojapo hikuái, jaikóta como novio, kichiháramo, en pareja, besito pevéntepe onañag̃uahẽmo'ãi jaikuaávape he'i, juramento ha péina he'i ha'ekuéra rog̃uahẽta ha romendáta de blanco he'i mitãkuña ha de traje avei de blanco he'i mitãkuimba'e. Bueno, ã mba'e ãva ejemplar ikatúnga'u ra'e. A los valores de la familia jaha jey ha la mitãrusukuéra mitãkuña ko'ag̃aguáva oike ko'ã mba'e. Ko'ág̃a ko nueve áño, diez áñope jahyeguasúma pe mitãkuña once, doce áño ojegustapáma. Péichako. Bueno, otro canto. Ambue purahéi Lilia Doldán oguerúva ñandéve. Fabio ha Silver ijere rehe. Ha ogueru ñandéve ko esclavitud tembiguái guaraníme, oguapy Artigas-ndi ko'ã ñane retãme ha oĩva Reducto Luque gotyo, San Lorenzo gotyo peteĩ aty, ambue aty katu oĩ ko San Lorenzo mboyve Mariscal López ári jaháramo. Mba'éicha héra upéva? Cada 6 de enero, Kambakua. Festejan los 6 de enero la función San Baltasar, el santo más candombero que se puede imaginar. Por ser la de este santito la función de los Cambá, ya armaron el bailecito los del barrio Cambacuá. Cambacuá Peyu, Cambacuá Peime, hasta ti llegué, porque rojeju con el baracá va mi corazón. Viva la función de mi Cambacuá, Cambacuá Peyu, Cambacuá Peime, hasta ti llegué, porque rojeju con el baracá va mi corazón. Viva la función de mi Cambacuá. Debajo de la enramada se entrevera el pelotón, lo mismo que novillada del tropero Charabón. En tanto que ño Falucho cuida de Chipamboca, ñarrita motimbo y pucho mientras baila los camba, ya que ña Poli le van a pisar la chaqueta si no sabe bailar, ya que ña Conche se le va a aflojar la pollera de tanto corcovar. Cambacuá Peyu, Cambacuá Peime, hasta ti llegué, porque rojeju con el baracá va mi corazón, viva la función de mi Cambacuá. Lilia Doldán héra ko mitãkuña kue. Ha ikatu pekontrata chupe pende festival-pe opurahéi hag̃uáicha kyre'ỹpópe péicha ha 0981 60 56 15-pe pehenóivo. Jaguerekovéta upéi upéicharamo avei. Preparativo para Expo Ao Po'i en Jataity jaha hag̃ua jajogua ñande kamisarã umi ave especial hína Jataitýpe oime 20 al 29 de noviembre Guairápe ojejapóta hína upéva. Mba'e ojehúva ñande escuela-kuérape sapy'aitemi? Ho'apángo ñande escuela-pe. Lambarépe, Lúkepe, Ápe ñande San Antonio-pe, colapsa una parte del techo de un pabellón escolar en San Antonio. Okyhyjapáma umi temimbo'ekuéra, los estudiantes, jahátante yvyraguýpe he'i. Oho'apáta la ñande techo-kuéra Fonacide ojejapo va'ekue he'i. Mba'e la oikóva? Bueno. Chera'arõna sapy'ami rehendúpa kuñataĩ. Ndovaléi nde rayhu hague ikausa'ỹre che myengovia. Che aipota nde reguerovia ko'ã ahasáva che añomi. Una semana ndéma voi oñekumplíta hag̃ua. Jareikuaáma yvotymi mba'eichaitépa che rohayhu. Ameresérõ ne mborayhu ikatuetéma che ra'arõ. Areikosérõ ne entre dos ñande ha'éma roñoirũrã. Si nde voínte la che esperanza ko arapýpe mitãkuña. Che ra'arõna sapy'ami ha'e jevýta nde rekamba. Ndaipotavéima nde repensa avavetére ni sapy'a. Arekopáma ne rendag̃ua todo el tiempo tupãsymi. La che rayhúrõ ndave avei pa'i renda jaha hag̃ua. Guembégui ojejapóva páva piko peẽ peguereko. Che areko, navéina. Péva guembégui ojejapóva ha takuárai ojejapóva ka'ygua, pévape ha péva che bombilla. Regalo, jopói ojeguerúva chéve, péva peteĩ hendágui, péva ambue hendágui, ha che ka'ygua péva kay'uhápe he'íva avei, vaka ratĩnguégui ojejapóva. Todo aguereko ko'ápe upéicharamo avei. Ha mba'etépa ra'e ajuhu diario-pe akompartiséva penendive, ápe ajeporeka hína mba'e mba'épa. Iglesia pide un acuerdo vinculando sobre el clima de itarovapa la ñane naturaleza, ajépa, ñande causa, cuanto yvyramáta oĩ jaipete pe yvýre ha upéi jajekeha, ajépa, hakuvo enero-pe che ro'y ha mba'e he'i la gente. Pero cambios, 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 aje ñañe'ẽkuri Papa rehe. Cambios en la Iglesia, justamente diario-pe rojuhu ko'ápe ikatu hag̃uáicha romombe'u peẽme umi mba'e. Será más fácil pedir la nulidad matrimonial, he'i. Mba'éichaiko nde omendahague rehe pe kuña sapy'ánte la violencia familiar, ojurujokángo pe kuimba'épe iména chupe. Ñépa, ojarrángo pe pe iñakãngue oipete pe parére ha péa ndejorámane he'i la oipetévo chupe. Bueno, ã mba'e ãva oiko hína manterei ko ñane retãme. Ha upéicha mba'éicha iko reforzáta oĩ hag̃ua oñondive separación. Ha pépe he'i ñandére, será más fácil pedir la nulidad matrimonial ha tupao iglesia no ojeruréma oho hína mbegue katumi pe pensamiento-pema voi ikatu hag̃uáicha oĩ separación, ndaha'éi voi de bienes pe ojejapoháicha pe poder judicial-pe. Ikatúta avei oiko pe nulidad pe tupãópe. Péicha he'i osẽvo diario-pe akompartiséva penendive. Ha Lilia Doldán con otro tema. Ha'éngo oguereko kambakuápe g̃uarã. Ha'e oguereko kyre'ỹ, oguereko pe ikorasõguaitégui opurahéivo umi guaraniakuéra reheguáva. Ha péina ogueru ñandéve romomaiteívo orangirũnguéra oĩva Paraguái Misiones-pe, Ñe'ẽmbuku gotyo térã jahasáramo amo gotyo mie, Muy buenos días, Chaco gotyo, Corrientes gotyo, Formosa-pe, Posada gotyo, ñanderechajoáva hikuái hína, peẽme g̃uarã ko penemba'éva. Kilómetro 11. Heréndape aju jey de nuevo a implorar tu amor. Solo hay tristeza y dolor al hallarme mombyry. La culpa mante areko de los tiempos que he sufrido. Por eso es que ahora he venido a kanguiete aiko. Aníke nde resarái que un día este cantor te afichó llena de amor nde rehe ndavy'ái. Che ndaikuaái angaite si existe en tu pensamiento aquel puro sentimiento rerekova'ekue che rehe. Ani nde pochy anga chendive desengañoite mante areko che akatavy anga aikuaa nde rehe che péicha aiko. Aníke nde resarái que un día este cantor te ha dicho llena de amor nde rehe ndavy'ái che ndaikuaái angaite si existe en tu pensamiento aquel puro sentimiento rerekova'ekue che rehe. Ani nde pochy anga chendive desengañoite mante areko che akatavy anga aikuaa nde rehe che péicha aiko. Lidia Doldán, ahátama hendápe roñemongetami hag̃ua pe material oguenohẽva ha mba'e upéicharamo avei. Ag̃aitéma, mba'étepa ra'e ahecha ko'ápe ko diario-pe hag̃ua ke sapy'aitemi ha upéi jajahátama. Aníke remanehátaramo oiko nde celular reheve, ajépa, moto ári lo mitã ápe un lado omaneha ha ápe péicha ojapo ohóvo hína. Peligroso, mortal ndéve g̃uarã, taha'e ha'évape g̃uarã avei. Ápe ABC-pe osẽ página 47-pe. Arekove hína árupi investigación mitãrusukuéra ojapo lío. Ajépa, pero con razonamiento Ha beneficiada la universidad he'i ñandéve. Por fin jarekóta investigación hendape porã hekópe. La investigación puede salir muy beneficiada de la revuelta en la UNA. He'i ñande ABC-pe avei, página 48. Lilian, aháma ne rendápe corte rire, corte comercial sapy'aitemi. Hetaitéiko pe gente pe cementerio-pe ohóva, ajépa. Eh? Ha upéva peteĩ tradición-ma. Pero cementerio-pe oho mboyve rehechaukava'erã en vida, hermano, he'íva, ajépa. Eh? Todos los santos. Ha péa sábado, domingo, la gente mba'éichapa oho, ajépa. Ha péina pleno noviembre, el 2, umíva hína. Ha oĩ tesarái, térã mandu'amimi aĩ 3 de noviembre, umíva. De todo ko ñaime. Pero este día, lunes porã, ja'eháicha jepi, ñande jurúpe jajerure pe jaipotáva. Lunes porã ja'éramo, jastiráda mba'e porã. Ha este día jaguereko ko lunes Lilia Doldán-pe. Muy buenos días, chupe. Mba'éichapa? Iporãiterei, Ramón, después de verte de mucho tiempo, ¿qué puede estar mal? Todo un lunes estar aquí en tu programa. Excelente, muchísimas gracias por la invitación. Ymango jajuechápe festival háre ha mba'e en todo el país, pero ha'ete ku sa'ive ojejapóva ko'ág̃a, eh? Sí, yo creo que se hace menos, creo, por los costos que llevan, pero seguimos teniendo las fiestas patronales, siempre estamos luchando para que se puedan conservar. Y la verdad que hace algunos años no estoy pisando algunos festivales. Muy bien. Ha pene irũnguéra oĩa nendive, upéicha teclado-pe Fabio Garcete, muy buenos días. Mba'e chico? Muy buenos días, iporã nde ha nde, Ramón Silva. Ndéiko moõgua, Paraguaygua? Luqueño. Luqueño. Luqueño, sí. Ha pe ñomoirũvo kóicha araka'e guive reime? Y un año estudia con teclado, un año más estudia mbopúma. Ha rei hese ko grupo Lilia Doldán. Muy bien, muy bien. Ha, buen día, karai guasu. Mba'éichaiko? Ejumiéna oty. Buenos días. Iporãiterei. Ha ndéiko moõgua? Asunción-gua. Asunción. Paraguaygua. Lámbaregua. Excelente. Paraguaygua. Paraguaygua. Sí. Sa'i apractica la che guarani, pero añeha'ãmbaite avei. Ndéiko ko'ág̃a reime hendive ha upéva mboyve mba'e grupo ndi reime? Che areko peteĩ productora de arte, de artistas. Sí, señor. Ha de vez en cuando ahí ahí Lilian Doldán. Y con otros cantantes avei. Y con otros, y con otros, siempre. Fuerza ndéve che irũ. Muchísimas gracias. Sapy'ánte ko peẽ peikuaave hína mba'éichapa ojejapo va'erã artista-kuéra, cantante, su arte expresan. Ha peẽ la pene arandúva mba'éichapa ha'ekuéra ombyatyvéta la efectivo. Muchas gracias. Sí, justamente quiero agradecer a la Fábrica Producciones que a través de ellos fue la invitación, a través de tu productora, ¿verdad? Y bueno, muchísimas gracias a la Fábrica Producciones por esta invitación. Mboy disco más o menos? Y 6 discos tenemos. 6 discos. 6 discos. ¿Todo música paraguaya? No, hay música folclore internacional, hay chamamé, como habrás visto, Sí. Pero siempre con énfasis en nuestra música popular paraguaya. Mapépe jahecháhina, Helio oguenohẽvo avei ã material térã umi pyahúva reguenohẽ como ikatu jajuhu. Sí, justamente los tiene Helio, o si no pueden llamar a los teléfonos 0981 605 615, que vamos a estar proveyéndole y haciéndole llegar donde ustedes digan. Nde reactúa jave, péicha pe casamiento, cumpleaños, pe hamba'e, ndéiko rejapo música paraguaya ha música internacional avei? Yo me especializo más en lo que es la música paraguaya porque es lo que pide la gente, música paraguaya. Y tengo un grupo que me acompaña también para el bailable. Bueno, peteĩ mba'e aporanduséva ndéve, todo cantante, ko'ág̃a upéicha, jahecha umi cubano, colombiano, térã paraguayo ohóva tetã ambue rehe, omy'imíarã. Ndaha'evéima pe estatua-icha oĩ he'íva hína. Entonces ojeroky nendie nde profesora de danza, ndaipóri problema ejeroky hag̃ua. Iporãite va'erã la juventud de este tiempo ko'ag̃aguáva ojerokykuaáramo ha opuraheikuaa avei upekuévo. Nde umíva rejapopa. Asimismo, tengo un ballet que siempre me acompaña, también en las fiestas particulares, los festivales, y más todavía yo recorro los barrios, ¿verdad?, de Asunción, llevando lo que es nuestro folclore y hacemos también una demostración de lo que es nuestra danza. Y te cuento que el año que viene cumplimos 15 años del elenco Angororú y nosotros iniciamos con unas clases al aire libre de lo que es danza paraguaya. Y el año que viene también vamos a estar nuevamente con esas clases al aire libre con danza paraguaya en los rincones de los barrios de Asunción. Ndéiko reguereko peteĩ elenco, térã peteĩ escuela? Tengo un elenco, un elenco se llama Elenco Internacional Angarory y con ellos hacemos las actuaciones. Actualmente no tengo la escuela, pero anteriormente sí tenía una academia de danzas. Muchas gracias por tu presencia, mucha suerte. Po'a peẽme g̃uarã, mbohapyvévape. Gracias Fabio, gracias Silver ha Liliape reime haguére. Mucha suerte, hasta la próxima, si Dios quiere. Kóicha, he'i haguéicha ha'e, Lilia, ikatuha pehenói 0971 65 63 18-pe, contratorãicha, térã jajoguaha hag̃uáicha pe material pe disco. Péina ogueru ñandéve ambue. Mamo jahahápe pe paraguayo ogueraha icultura he'ívo hikuái peteĩ mochílaicha, ápe, guruhákaicha ogueraha. Ha ipype oĩ guarani, tembi'u, jepokuaa costumbre, purahéi jeroky. Ha upévape peteĩ estampa ojehero he'iháicha ha'e, Acuarelas Paraguayas. Ay, rincón feliz donde nací. Ay, tierra de sol, tierra de amor. Tienes luna llena sin igual. Noches estrelladas, cielo azul. Ay, tu amanecer y atardecer. Ay, tu anochecer primaveral. Eres acuarela guaraní. Alma y corazón pongo al decir. Viva mi patria, tierra gloriosa, viva mi luna tan tropical, porque todo en ti es belleza, lugar querido donde nací, porque eres el paraíso que Dios bendijo, mi gran nación. Ay, tu amanecer y atardecer. Ay, tu anochecer primaveral. Eres acuarela guaraní. Alma y corazón pongo al decir. Viva mi patria, tierra gloriosa, viva mi luna tan tropical, porque todo en ti es belleza, lugar querido donde nací, porque eres el paraíso que Dios bendijo, mi gran nación. Muchas gracias, aguyje chupe, oĩhaguére ko árape ñanendie Lilia Doldán-pe upéicharamo 0981 60 56 15-pe ikatúva pe contrata chupe. Ha péicha ñamog̃uahẽ hu'ãme ko ñane rembiapo ha lunes ramo katuete ja'éva jepi ñande sy guasu Paraguáipe, ñane maína kay'uhápe ha ñande abogada, sapy'ánte peteĩteĩva jaguereko chupe la Virgen de Ka'akupe. ha rohóta rombogue pe hataindy ikatu hag̃uáicha en la imaginación en todos los hogares paraguayos ñande rechahápe con hechos milagrosos tahendy con la presencia de Cristo. Ajépa. Péicha he'i oiméramo hendy hína nde rógape pe tataindy, upéva he'ise presencia de Cristo. Ha péva rojerure chupe ijajakápe ogueraha hag̃ua opavete opa mba'e peẽ pejeruréva chupe ha oguerahávo imembýpe, upéi tou jey pokatúpe con hechos milagrosos. Ha péicha ro'e peẽme, opaetéva umi ogueraha va'ekue pe icurrículum te'i hikuái chupe oĩ remba'apo hag̃ua trabajo. Ajépa. Ha umi hasykatúva tojere hógape, umi akore ojerure paz ojoapytépe hermano en la familia taha'e ha'ehápe. Ha sea mamá erekuévo tovasa tome'ẽ ndéve po'a. Feliz inicio de semana laboral opavetévape. Po'a ro'ekuévo será hasta mañana si Dios quiere. Taupéicha aguyje.